Tek tutwal me turo lut ma kitoro kacel. I vidio ni an abigonyi tyen lok African proverb eni maber iye ajoli i jal ber. Well, lut nyo luci ma kicano maber bedo wai cinga-ni eni. Ka acel acel kit in ituro cinga-ni oyotoyot twec ento ka dok ibito kiti dok myero iti ki gubu matek pul wek itur. Now lut ma kicano maber tek tutwal me turone. Tek dok tek lutwa acholi me turo lut ma kibito kacel. Agen ni wun wungeyo ywec pi jo ma bedo woko mogo ma pe ngeyo eni these are the small brooms the soft broom let me say then also wun wungeyo laywe that is the hard broom oywec tino Ento ywec dong ka itoro kacel kun alam-mi turre bene pe yot. Aya, laywe dok olo kore didit mo manok. Ento ka tye kene to oyoto. Ento ka dong itoro acel dong mogo pe iture atura i olu. Tere ni ngo? Tere ni ribbe tek. Ribbe pire tek. Motto pa Acholi waco ni Ribbe aye teko. I kare ma onongo atye ka telo Acholi i Northern Uganda Student Association macalo welfare minister I remember even that same motto aye kitiyo kwede dok i Northern Uganda Student Association ni ribbe aye teko. Now motto pa Acholi tye ni ribbe teko. Dano pol kare kwanyo motto basing from their biggest problem, their major issue. And now since kiyero mottowa en enu, meaning tye ni pekowa aye tye ni kara wan pe waribbe. Acholi waribbe ba, waribbe. Ka ci pe waribbe, an ki mega, ngat man ni mege, wabituko ni twec, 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 twec. Tung moko weng, ento ka waribbe kit eni-ni, bibedo tek me gono acol i ngom. Dok in i ngat mo ma ka dano dok ribbe, in dok ibito dok igelle icito cen-ni. Ee, ko ngo ngat dok gelle dok kite. Wii-ni eni-ni myero ke inge piny. Cene ma imito mere me yubo certe kene is a big problem to you. Acholi myero oribbe wek wabedo ready, wek wabedo tek me defending our own interest. Mitiwa ma rwatte bene nongo ki cik. Ka mo keken tek inen ribbe pe dong gin mo ma cito anyim pe whether dongo lobo whether i family whether i family i kin lurem kwene tek ki ribbe peke bedo wuni bene inongo dong tye ka lane alana iye. Me nyuto kong dong ojuko na wang ngeyo gin ma kilwongo ni ribbe. Ka ci pe, nongo tye ka pwod cet ki lut. Apwoyo neno program ma kilwongo ni Jal Ber i Acholi Pro Evo TV. Kong kuman.